Dia mampu CS-nya. Eh, daun pisang, eh, daun pisang, jangan tang. Iki goreng nak. Nan ado tu, ado kereke, kereke je tu. Ndak ado di pasar nak ambil. Manten, manten. Manten, manten. Dia malu orang yang dekat kali. Lah tigo kali urang luka tagak dari buku. Lah tigo kali tu kadang cari kawan ini. Epe putiah nak, weh. Epe putiah nak. Belek kan dia balik gitu. Lakam nonton. Perhatiin. Oh, abih tibo muko kau dah tunduang ah.